Hello and welcome everyone interested in Fanatec's McLaren GT3 wheel. I will make this review in Polish because I think there will be a lot of reviews in English, but I will add subtitles below so you will be able to understand what I'm saying. Ok, witam wszystkich zainteresowanych kierownicą McLaren GT3. Tak jak ostatnio wspominałem, tutaj chciałbym zrobić trochę lepszej jakości materiał wideo z prezentacją tej kierownicy. Jest ona u mnie od kilku dni, więc miałem okazję już też ją potestować. Jak się sprawdza w praktyce, przejechałem 60-minutowy wyścig na Virginia International Raceway w AC League, także miałem okazję ją już sprawdzić w praktyce. Oczywiście po upgrade'zie oprogramowania i firmware'u w bazie i w samej kierownicy. Kierownica jest widziana przez komputer bez problemów, można zmapować sobie przyciski. Ja sobie te przyciski przemapowałem w stosunku do innych kierownic. Pozmieniałem też tutaj te przyciski, oznaczenia na samej kierownicy, ponieważ w zestawie Fanatec przysyła tutaj dodatkowe jakby wymienne te przyciski. No te od Xboxa nie są mi potrzebne, ponieważ generalnie nie posiadam Xboxa, więc od razu je powymieniałem. Jeśli chodzi o materiał, no to mam nadzieję, że tutaj można się będzie mu przyjrzeć dokładnie. Tak jak wspominałem, nie jest to jakaś naklejka karbonowa, tylko jest to taki materiał imitujący karbon, dość fajnie wykonany. Tutaj ten materiał z boku jest ten plastik, tak jak wspominałem, gdzieś może widać tutaj to łączenie z formy, ale nie jest to nic jakiegoś tragicznego. Kierownicę trzyma się całkiem przyjemnie. W ciągu tych 60 minut nie odczułem jakiegoś dyskomfortu związanego z tym, że gdzieś mi się to klei do rąk czy coś takiego. Przyciski są wyraźnie różne, to znaczy te przyciski tutaj umieszczone na górze są dosyć twarde, te tutaj pozostałe mają taki raczej miękki klik. Te przyciski się również, każdy przycisk zasadniczo działa inaczej i jest to dość fajne. Górne pokrętła są 12-pozycyjne i tak dalej. To dolne pokrętło ma 4 pozycje A, B, C, D i w zależności od tego, w jaki sposób jest ustawione, taką funkcję pełnią te łopatki, które są tutaj oprócz łopatek zmiany biegów. Także w pozycji A jest to dual clutch, w pozycji B jest to sprzęgło i hamulec ręczny, w pozycji C jest to gaz i hamulec. Pozycja D umożliwia przypisanie analogowych funkcji, jakby osi do tych łopatek. Z góry kierownica prezentuje się w taki sposób. Jest to takie dosyć szerokie tutaj. Skok łopatek, tak jak wspominałem, jest bardzo krótki i twardy, ale bardzo fajnie się to sprawdza w tych samochodach GT3. Quick Release oczywiście już mam zamontowany. Działa jak należy. Trochę twardo wchodzi, ciężko, trzeba go docisnąć dość mocno, ale ja myślę, że to jest kwestia wyrobienia. No tutaj jest ten kluczyk, o którym już tam wspominałem, który jest ciekawie umiejscowiony i ciekawa konstrukcja też, chociaż nie będzie przydatny, ponieważ jest Quick Release. Mogę też zrobić takie krótkie porównanie do kierownicy F1, ponieważ taką również posiadam. Więc kierownica F1 prezentuje się tak. Ja może zdejmę to i położę na podłodze, wtedy będzie widać, jaka jest różnica w wielkości tych kierownic.
No jeśli bym miał zrobić takie szybkie porównanie tych dwóch kierownic, no to na pewno są wykonane one z innego materiału, ponieważ kierownica F1 jest wykonana z metalu, kierownica McLarena jest wykonana z tworzywa sztucznego. Wykończenie rączek jest również inne, ponieważ tutaj mamy alcantarę, tutaj mamy również tworzywo sztuczne, więc wykończenie jest różne. Natomiast jeśli chodzi o jakość wykonania, to moim zdaniem są równie dobrze wykonane obydwie, także tutaj nie miałbym zastrzeżeń do żadnej z nich. No, kierownica F1 jest nieco cieńsza niż tamta McLarena. No to wynika z jej konstrukcji, jest tak, a nie inaczej. Po prostu no, skok łopatek jest również różny, to tak tutaj już wielokrotnie pokazywałem. Ten skok jest bardzo krótki, natomiast przy kierownicy F1 ten skok jest trochę dłuższy, trochę bardziej miękki i jest też w pełni regulowany, ponieważ są tu śrubki, którymi można sobie to wyregulować. Kierownica F1 ma również dodatkowy silniczek wibracyjny, który wchodzi w akcję w momencie, kiedy naciśniemy hamulec gdzieś tam do końca. Ja przynajmniej mam to ustawione na 95%, więc w momencie, kiedy nacisnę hamulec do końca, to jest odczuwalne, są wibracje na kierownicy. Tego kierownica McLaren nie posiada, ponieważ jest z serii CSL, które no, takich bajerów, takich feature'ów nie mają. No, jeśli chodzi o procedurę startową, to jest ona standardowa, jak dla wszystkich kierownic. Przechodzi ona ten proces kalibracji, gdzie najpierw się obraca w prawo, później w lewo i w końcu ustawia się na środku. Pokazuje też na wyświetlaczu wersję zainstalowanego firmware'u. No i jest w zasadzie gotowa do pracy. I teraz, tak jak mówiłem wcześniej, w zależności od tego, w której pozycji ustawiony jest ten przycisk, to pokrętło, takie funkcje spełniają tutaj łopatki. Ja je przestawię na chwilę na B i wrócę do A, więc widać, że w pozycji A jest to double clutch, czyli jak teraz nacisnę czy prawą, czy lewą łopatkę, to będzie mi się to pokazywało jako sprzęgło. Po przestawieniu tego przełącznika w pozycję B na lewej łopatce jest sprzęgło, na prawej hamulec ręczny i teraz jak przejadę muszę troszkę niżej zjechać, to jak nacisnę prawą łopatkę, to pokazuje mi się oś hamulca ręcznego. W pozycji C na prawej łopatce jest gaz, na lewej jest hamulec. Także no, w zależności po prostu od położenia tego przycisku, od położenia tego pokrętła odpowiednie funkcje są przypisane. W pozycji D możemy sobie zmapować własne tutaj jakieś osie. Działa to jako oś 4. i 5, więc możemy sobie coś tutaj zmapować. Jeśli chodzi o ustawienia force feedbacku tudzież innych przycisków, no to są już indywidualne preferencje. Właściwie samych ustawień force feedbacku tutaj nie zmieniałem. Mam tutaj czułość na 100%, filtrowanie 0%, minimalna moc 0,5%, wszystkie efekty na 5%. Mam nadzieję, że to tam widać na ekranie, jeśli nie, to może później zrobię jakiś zrzut. Natomiast w samej kierownicy jest jeszcze możliwość ustawiania tutaj presetów. Już to spróbujemy złapać ostrość najpierw. Po przyciśnięciu tego małego przycisku wchodzimy w ustawienia profili. No i tutaj mamy kilka profili do wyboru. Jest 5. I ja mam w tej chwili tylko jeden mam ustawiony. Przejadę się po tych opcjach na szybko. Sensitivity 1080 to jest kąt obrotu kierownicy, czyli na przykład do Dirta tutaj ustawiam sobie 540, natomiast do takich gier jak Assetto Corsa czy coś w tym stylu to ustawiam pełen kąt obrotu. Force feedback to tu jest siła force feedbacku, mam ustawioną na 100. Shock vibration 80.
Brake ABS to jest właśnie to ustawienie, gdzie wchodzi w ingerencję ten silniczek w kierownicy F1. Tutaj tego silniczka nie ma, więc nie ma znaczenia to ustawienie. Dalej mamy Drift Mode wyłączony. Siła całkowita tego feedbacku jest na 50. Dla McLarena moim zdaniem to w zupełności wystarczy. Nie ma co ustawiać zbyt mocnego force feedbacku, ponieważ auto robi się, ciężko się dość prowadzi. Nie jest tak precyzyjnie i nie jest tak szybko. Spring to jest sprężyna, też mam na 50. Damper to są te zawieszenie. No i brake force mam również ustawioną na 50. To jest siła hamowania. Ja naciskam hamulec lewą nogą, więc tutaj jak się to ustawi na przykład na 80, to już się trzeba dość mocno zaprzeć, żeby to docisnąć do końca, a na 100% to nie jestem w stanie tego docisnąć, a mam założone te najbardziej miękkie gumy do hamulca, więc tutaj moim zdaniem brake force na 50 w zupełności wystarcza. I mamy jeszcze force effect intensity i to jest nowe ustawienie, którego nie było wcześniej w niektórych bazach. Ludzie pytają dość często, co to jest za ustawienie. Według mnie jest to taki mnożnik, na ile to całe działanie force feedbacku jest odczuwalne, czyli oprócz tamtych ustawień jeszcze możemy tak jakby zmniejszyć lub zwiększyć tutaj tą intensywność efektu force feedbacku. Dobra, spróbujmy zobaczyć, jak wyjdzie okrążenie. Przykleiłem to na razie na górze Oculusa i taka prowizorka, ale może coś z tego będzie.
No to tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeśli się podoba lub nie podobał materiał, to wiecie co robić. I do następnego razu. Cześć.